Basicamente, minister kier sa of kier eigenlijk purba involucra e parlamento di Aruba den su decision cu e no ta tuma practicamente. Hecho ta cu minister president a sali ultimo den prome tanda algun siman atras, bisa cu si, cu tal parlamentario ta para pensa cu otro ta para contra, mayoria ta. Kico ta haci? Ta haci uso di parlamento pa sconde tras di locual cu e no ta tuma decision pe cu Hulanda. Desde, laga nos recorda e comunidad aki, ora cu e gobierno di, ja, Evelyn Wever-Croes, minister president hunto cu su coalicion cu tabatin e tempo ey na 2017-18, nan a drenta gobierno, nan intencion tabata pa laga mustra politicamente y bisa tur hende cu nan ta bay trece autonomia back na Aruba, cu autonomia a wordo entrega via un LAFT na 2005. Kico el a haci? El a bin den parlamento di Aruba, duna un conseho positivo pa nan cambia e ley, un enmienda di LAFT tempo ey. Despues di 2 aña, e ta draai, e ta bay Hulanda, dia 3 di november 2020, despues di pandemia, e ta firma pa un Rijkswet bin, kiermen, el a firma pa hala e LAFT un banda, y despues e ta bay, e ta firma pa un Rijkswet bin pa supervision financiero. Despues cu el a firma, te awor aki nan, e no ta yega na un palabracion cu Hulanda pa cumpli cu e Rijkswet cu el a firma pe. Un rato, el a bay, el a pidi un kwijtschelding. Ah, m'a firma un Rijkswet, pero bo sa kico, mi kier puntra bo toch, cu otro palabra na Hulanda, bo por regala nos placa, nos mester un kwijtschelding. Hulanda ta bisa den carta nan cu nos ta wak, mi ta verbaasd pa e houding aki, mi ta verbaasd cu bo nunca a papia di kwijtschelding y bo sa cu kwijtschelding no ta na mesa, en despues 2 aña bo ta bolbe bin pidi mi kwijtschelding, mientras cu bo ta supuestamente negociando cu mi tanto tempo largo. En fin, hecho ta cu awor aki na ultimo dianan cu ta tin algun intercambio di carta cu Hulanda. Ayera un carta a wordo ricibi despues cu ja, minister president su gobernacion nan a manda un propuesta pa nan bin cu un sistema hybrid. Kico nan kier awor aki? Uno, nan no kier pa e Rijkswet yama RAFT, nan kier cambia nomber di RAFT, kiermen bo a bay di LAFT pa RAFT, awor bo kier cambia nomber tambe di Rijkswet. Anto, nan kier regla un cu otro den e Rijkswet, dus den un ley di reino. Anto, e resto cona nan kier bin back cu e LAFT cu e mes a kita. Anto, esey ta yama un sistema hybrid. Well, ami ta wak manera un sistema di a la fried rice. Kiermen, locual cu bo tin ta aros, dus mita mita. Bo a bay Chines, anto bo a pidi mita batata, mita aros. Pasobra awor aki, kico bo kier? Supervision a la fried rice. Supervision cu mita ta den un LAFT, mita ta den un RAFT, bo n' ta cumpli cu ningun, paso in den tussentijd, kiko ta bisa, kiko e ta purbando di acorda cu Hulanda, kiermen e kier regla mita mita, pero meimei di e mita mita einan cu e kier regla, e kier pa tanten e tin un overeenkomst, un acuerdo cu Hulanda, unda cu tanten cu nan ta discuti, e overeenkomst ei ta valido pa 2 aña, anto Aruba, pueblo, ta bay paga 5.1% di interes. Kico esey ta significa? Pe aña aki ta 8 miyon ainda na interes, anto pe proximo 2 aña pa locual cu e kier hasi, ta 35 pa 37 miyon na interes cu pueblo ta bay paga. Anto mas preta, doloroso eigenlijk, cu el a prepara un begroting otro aña a base di un interes di 3.2. Kiermen, e kier cambia Rijkswet, e kier regla algun parti di supervision di un LAFT, e kier regla otro parti di un RAFT, pero e no kier RAFT, e kier cambia su nomber, pero e ta usa e interes di RAFT si den e presupuesto di 2024. Un cos completamente bruha, Marco, un fried rice completo cu Aruba ta bay paga pe.